Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Арфӕтӕ юбилейы цытӕн паддзахадон хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн. Стыр ирон поэты рухс номыл паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Хӕдбардзинады расидыны акт цы уавӕрты ист ӕрцыд, уыдонмӕ цыдысты уӕды цауты хайадисджытӕ. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон мидхъуыддӕгты министрад кусдзӕн фӕтыхджындӕргонд режимы. Абон президент Бибылты Анатолий Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн бавдыста сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Тадтаты Аланы. Уый раздӕр дӕр куыста ам ӕмӕ коллективимӕ дӕр хорз зонгӕ у. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады коллективимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент Бибылты Анатолий стыр аргъ скодта куыстуаты раздӕры министр Санахъоты Сосланы куыстӕн. Президент банысан кодта, ацы азты ведомствойӕ куыст ӕппӕт хъомысӕй ӕмӕ цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кодта. Президент банысан кодта, ацы азты ведомство йӕ куыст ӕппӕт хъомысӕй ӕмӕ цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕны. Бибылты Анатолийы указмӕ гӕсгӕ Санахъоты Сергейӕн лӕвӕрд ӕрцыд инӕлар-майоры ӕфсӕддон цин. Оценивая ту работу, которую проделал Сергей Сосланович, я принял решение о присвоении ему звания генерал-майор. Никто мне не скажет, что он этого не достоин. Я думаю, что это не такая перетрубация кадров, которая может вызвать в МЧС определенную разряженность или определенное недовольствие, или определенное сопротивление. Мы все вместе с вами работали, и я уверен, убежден, мы будем работать. Хочу сказать, что Сергей Сусланович перейдет на другую должность, должность, которую я в ближайшее время определю для него. Вот, и дальше будет продолжать служить своей родине. Коллективӕн сӕ ног снысангонд министр хорз зонгӕ у Тадтаты Алан, ацы куыстуаты кусы йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Президент загъта ныфсы ныхӕстӕ, куыстуат дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй кӕй кусдзӕн ӕмӕ ног министрӕн кӕй бантысдзӕн куыстуаты ног бӕрзонд къӕпхӕнмӕ схизын кӕнын. С назначением нового министра я, конечно же, жду, что та основа, которая сегодня есть, и те наработки, которые сегодня есть, они будут продолжены, будет работа выходить на определенно новый уровень. И надеюсь, что вы, как управленческий состав МЧС Республики Южная Осетия, будете все делать для того, чтобы, конечно же, поддерживать своего министра нового и, конечно же, на своих местах выполнять свои должностные обязанности. И в этом я всегда вам помощник. Вы это знаете. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Санахъоты Сослан фыццаджыдӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн министрадмӕ йӕ ахасты тыххӕй. Уӕлдай бузныг загъта коллективӕн сӕ иумӕйаг куысты тыххӕй. Какие-то перестановки кадров, естественно, должны быть. Они сегодня или завтра должны быть. Всегда человек в одном месте не может работать. Ваше отношение к нашей организации, к нашей, я имею в виду, к общей организации, мы знаем все. За это тоже, конечно, спасибо. Ваши слова сейчас тоже прозвучало. И коллектив будет надеяться, конечно, и большие надежды ставить на вашу поддержку. В этом никто не сомневается. Вот. Так что я хочу поблагодарить и коллектив, что 8 лет, 9 лет уже вместе работаем. Ну, руководитель не может быть так, чтобы никому-то замечания не дал. Руководитель не может быть, чтобы кого-то не наказал. Руководитель не может быть, чтобы кого-то не поощрил. Так что коллектив, спасибо огромное. Коллективимӕ фембӕлды рӕстӕджы ма Бибылты Анатолий загъта бузныджы ныхӕстӕ, президентон ӕвзӕрстыты сӕ ӕмбӕстагон позици кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Хочу всем сказать огромное спасибо тем, кто проголосовал за меня, тем, кто не голосовал за меня. Всем я хочу сказать огромное спасибо. Самое главное, что люди, и в частности вы, поняли, что участие в выборах президента – это необходимость, это гражданский долг, и мы с вами этот гражданский долг выполним. Хочу сказать, что намерен работать, как я и обещал в предвыборной кампании, намерен работать на народ Республики Южная Осетия, на его развитие, на развитие нашей республики абсолютно во всех сферах, начиная от безопасности вас касающейся и заканчивая другими социальными направлениями, где самым главным я все-таки на сегодняшний день считаю экономику, развитие экономики республики. Ну и, конечно, остальные все отрасли нашей жизнедеятельности, они, конечно же, должны развиваться, и здравоохранение, и образование. Но мы прекрасно понимаем, что если нету развития экономики, то тяжело говорить о каких-то других направлениях развития нашей республики. Поэтому, еще раз подчеркиваю, приоритетное направление – это, конечно, экономический блок. Ну и не могу сказать, что первичным или вторичным является какое-либо направление развития. Все направления у нас первичны, поэтому ко всем будет соответствующее отношение. Ног министр Тадтаты Алан президентӕн баныфс ӕвӕрдта, цы ӕууӕнк ыл бафтыдта, уый кӕй нӕ фӕмӕнг кӕндзӕн. В первую очередь хочу поблагодарить за то доверие, которое вы мне оказали, возглавить коллектив, который вами создан, коллектив, в строении которого вы сделали все возможное. Этот коллектив до сих пор вашими усилиями существовал, до сих пор выполнял все задачи, возложенные на коллектив МЧС Республики Южная Осетия. Задатки всему этому вы поставили, и как весь коллектив говорит, после вас в этом коллективе любому руководителю работать легче, потому что налаженная служба, взаимопонимание всех ветвей командования. Так что, исходя из этого, я думаю, что коллектив МЧС Республики Южная Осетия не подведет вас и в дальнейшем будет выполнять все ваши поручения. И все, что касается их службы, они будут исполнять добросовестно, всегда и в срок. Ног снысангонд министр хорз зонгӕ у куыстуаты проблемӕтимӕ. Уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн банысан кодта цалдӕр фарсты, кӕцытӕм хъӕуы уӕлдай хъусдард аздахын. От имени коллектива тоже хочу вас поблагодарить. Даже уйдя с поста министра МЧС и находясь в парламенте, спикером парламента, вы были в курсе всех трудностей коллектива, всех препонов и всеми силами постарались помочь преодолеть все вот эти негативные моменты, которые возникали в коллективе, там по пенсионному обеспечению, там по соцзащите. Да. Вопросам практически. Да, не по нерешенным вопросам. И я лично, и весь коллектив, сейчас мы уверены, что с вашим участием все эти вопросы нам удастся решить. И уже полноценно будет проходить служба в МЧС Республики Южная Осетия. И спасатели, и все сотрудники будут социально защищены. И со временем и пенсионное обеспечение у нас решится. Я в этом тоже уверен. Я уверен еще, что еще студенты, которые до сих пор у нас остаются без стипендий, тоже решим этот вопрос с вашей помощью, с помощью правительства, назначенной вами. Так что еще раз разрешите поблагодарить вас от имени и коллектива, от имени всех сотрудников на всех перифериях Республики Южная Осетия за ту помощь, которую вы оказывали до сих пор. И мы надеемся, будете оказывать. Будьте уверены. Президент баныфс ӕвӕрдта, ацы фарстытӕ ӕнӕ хъусдард кӕй нӕ баззайдзысты ӕмӕ рӕстӕгыл скъуыддзаггонд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Тедеты Роза, Харебаты Арнольд, Икъаты Александр, информацион рауагъд Абон. Президенты указмӕ гӕсгӕ сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдары бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд Дзасеты Василий Сергейы фырт ӕмӕ йӕ бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Бекъойты Геннадий Борисы фырт. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты юбилейы хӕдразмӕ уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Уым паддзахадон хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыд сӕ куысты рӕстӕджы чи расгуыхт, уыцы кусджытӕ ӕмӕ ветеранты иу къордӕн. Комитеты кусджытӕн ма раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Цытджын ӕмбырды райдианы Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Виктор Шаргаев арфӕ ракодта ведомствойы кусджытӕн ӕмӕ ветерантӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Паддзахадон ӕдасдзинады комитет дзуапп дӕтты нырыккон сӕрмагонд службӕтӕ ӕппӕт домӕнтӕн, ис сӕм ног техникон ифтонгад, хорз цӕттӕ сты кадртӕ, кӕцытӕн сӕ бон у ӕдасдзинадӕн цыфӕнды тӕссаг цауты дӕр архайын. Пока мы не достигли предела совершенства, и нам есть еще над чем работать. Разрешите мне в этот торжественный день поздравить всех военнослужащих Комитета государственной безопасности с 25-летним юбилеем образования. Поблагодарить всех вас за службу и пожелать дальнейших успехов в деле обеспечения безопасности наших услуг. Хочу также высказать слова благодарности нашим ветеранам, которые внесли достойный вклад в дело становления национальной спецслужбы. Виктор Шаргаев банысан кодта, зӕгъгӕ, Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытимӕ иумӕ алы хатт дӕр кадимӕ хъахъхъӕдтой бӕстӕйы интерестӕ. Гуырдзыстоны агрессийы ныхмӕлӕуды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй, ӕхсӕз та сты Уацамонгӕйы ордены кавалертӕ. Если кратко отметить итоги нашей работы, то это десятки предотвращенных терактов, более 30 расследованных уголовных дел по статье «Шпионаж», государственный измена, терроризм, более 10 разоблаченных и привлеченных к уголовной ответственности агентов иностранных спецслужб, сотни единиц изъятых за незаконного оборота оружия, в том числе высокоточного, десятки килограмм взрывчатых веществ, сотни задержанных нарушителей государственной границы. Уважаемые товарищи, заявляю, в итогах нашей работы могу уверенно констатировать, что на сегодняшний день Комитет государственной безопасности Республики соответствует всем требованиям современной спецслужбы. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы директор Александр Бортниковы номӕй арфӕйы фыстӕг бакаст Российы Федерацийы Федералон службӕйы департаменты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Александр Крикунов. Уважаемый Виктор Алексеевич, от имени Федеральной службы безопасности Российской Федерации и себя лично поздравляю вас с 25-летием Комитета государственной безопасности Республики Южная Осетия. Вот уже четверть века сотрудники органов безопасности наших стран, следуя славным чекистским традициям и тесно взаимодействуют в интересах обеспечения органов безопасности Российской Федерации и Республики Южная Осетия. Убеждены, что сложившееся конструктивное сотрудничество нашего ведомства будут развиваться и крепнуть на благо народов России и Южной Осетии. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг Бибылты Анатоли. Президент банысан кодта комитеты кусджыты бӕрзонд профессионализм ӕмӕ ӕвзонг паддзахады сырӕзтмӕ сӕ хайбавӕрд. Со дня своего основания комитет выполняет важнейшие и крайне ответственные функции по защите от внешних и внутренних угроз и обеспечению национальной безопасности республики, которых неизменно отличают целеустремленность, стойкость и верность служебному долгу. Благодаря вашему профессионализму была предотвращена целая серия терактов. Руководство государства обеспечивалось полной информацией о проходящих вокруг и внутри Южной Осетии процессах. В августе 2008 года оперативный состав и сотрудники ОСОН участвовали в боях со Цхинвалом. Многие из них награждены высшими военными наградами. Особо хочу подчеркнуть роль комитета в обеспечении внутриполитической безопасности в ходе выборов президента и 2011 года, и 2017 года. Несмотря на имевшие место трудности и угрозы, мы могли избежать, смогли избежать гражданского противостояния. Это ваша заслуга. Сегодня Комитет государственной безопасности является эффективным инструментом в вопросах соблюдения законности экономической и финансовой сферах борьбы с коррупцией. Уважаемые друзья, уверен, что и впредь вы будете добросовестно исполнять свой профессиональный долг, что, несомненно, станет залогом процветания Республики Южная Осетия. Уверен и убежден, что принцип чекиста «чистые руки», горячее сердце и холодная голова присуща всем, и эти традиции, заложенные вашими предками, вашими предшественниками, вы достойно будете продолжать. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕ цалдӕрӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Уыдон нымӕцы комитеты фыццаг сӕрдар Тыбылты Леонид ӕмӕ ныры сӕрдар Виктор Шаргаев. Ӕдасдзинады комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гулиты Василийӕн та лӕвӕрд ӕрцыд радон ӕфсӕддон цин. Присвоить очередное воинское звание генерал-майор полковнику Гулиеву Василию Тотрадзовичу. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ иу къорд та хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйӕн хорзӕхтӕй. Мадзалы кӕрон комитеты кусджытӕн организацигонд ӕрцыд концерт кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симд-ы хайадистӕй. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ацы аз 77 азы сӕххӕст уыдаид зынгӕ ирон ахуыргонд Джыккайты Шамилыл. Поэт-драматург ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕджы рухс номыл паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Дзырд цыд йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Конференцийы тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зынгӕ ирон поэт, драматург, ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, дзӕнӕттаг Джыккайты Шамилы номарӕн зонадон конференци. Хайад дзы райстой йе мгӕрттӕ, Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, хицауады минӕвӕрттӕ, библиотекӕйы кусджытӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ, афтӕ ма поэты сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Мадзал сорганизаци кодта университеты ирон литературӕйы кафедрӕ. Уагъта йӕ профессор, кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Шамилы хӕлар Плиты Гацыр. Йӕ зондахаст цӕуыл тох кодта, цӕуыл куыста, ӕппӕт уыдон тыххӕй ӕрдзырдта профессор. Йӕ ныхас Джыккайты Шамилы цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндаджы фӕдыл. Йӕ разагъд куы бахӕццӕ, йӕ хатӕн искусствӕдоны бацӕйхаста, уӕд ӕй рӕсугъд хурбон арв ныццавта. Чи зоны ма бафӕрӕзта зӕгъын йӕхи фыст у, Барастыр мӕ балцы цӕуын, мӕ фӕллад ысуадздзынӕн нӕуыл, нӕ хъӕуы мӕ мардыл кӕуын, кӕуинаг мӕ царды уӕлӕуыл. Йе стыр сахар Сӕуыди, уый дӕр ма бафӕрӕзта зӕгъын, йӕ маст дӕнгӕл ахаста Шамил мӕрдтӕм, Шамил нӕ федта йӕ бӕллиц амонд, нӕ фехъуыст кӕронмӕ йӕ фӕдисы хъӕр. Ӕмӕ зӕгъгӕ дӕр кӕны, мӕ хъӕрмӕ нӕ райхъал ӕфсарм, нӕ уӕм хъуыст фыдбон ӕмӕ фӕдис, ыстыхтой мӕ Ирӕн йӕ царм, мӕ разы нызгъӕлӕн мӕ цӕдис. Махӕн ницы фидауы, уый Шамилӕн йӕхи ныхас. Мӕнӕн фехъуыст Шамилы фӕдис, нӕ бахъахъхъӕдтам Шамилы ӕмӕ ныр абон алаз дӕр дзурӕм, дзӕнӕты уӕд йӕ бынат. Дыууын фӕндзӕм февралы Джыккайты Шамил банысан кодтаид йӕ 77-ӕм гуырӕнбон. Фӕлӕ дыууын иуӕндӕсӕм азы йӕ цард фескъуыд ӕгъатыр лӕгмары къухӕй. Университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ йӕ трагикон амӕлӕтыл фӕрыст алкӕй зӕрдӕ дӕр. Уый ма банысан кодта, йӕ номыл музей саразын дӕр кӕй фӕнд кӕнынц. Мах рахизыстӕм ног бӕстыхӕйттӕм, стыр бузныг тыххӕй Уырысы нӕхи сауӕдӕн ӕмӕ нын уый уыдженис нӕхи музей. Уыцы музей мах сырхыстӕм нӕмӕнгӕйттон, кӕм уыдженис Шамилы тыххӕй бирӕ бирӕ ӕрмӕджытӕ, нывтӕ, махтӕ дардта, стӕй та хъӕуы экспонаттӕ хъӕуы. Мӕ курӕг дӕн, кӕд искӕмӕ йӕ бон мӕнӕн фӕкӕса, къамтӕй, махтӕ, ӕндӕр ӕрмӕджытӕй, Уӕд фӕбузыг уыдыстӕм уыщодӕмӕй. Шамил ӕнувыд уыд йӕ раттӕг адӕмӕн йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл. Йӕ бӕллиц уыд дыууӕ Иры иуӕй фенын. Хуссар Ирыстоны трагикон цаутӕ, адӕмы рис Джыккайты Шамил ӕввахс иста йӕ зӕрдӕмӕ, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Джыккайты Шамилы тыххӕй гӕнӕн бирӕ фӕзурӕм, куыд поэт, драматург, афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд ӕхсӕнадон архайӕг, афтӕ. Мах ӕй иу ӕрхъуыды кӕнӕм Ирыстонӕн уӕззау рӕстӕг куыд и, уӕд нӕ фарсмӕ куыд нӕ уыд уыцы нӕ сӕрыл куыд хӕс уыди. Ӕмӕ бузныг ныхӕстӕ мӕ фӕнды мӕнӕ зӕгъӕн ирон кафедрӕйы сӕргълӕууӕгӕн. Сымахӕн иумӕ ӕвзагыл кӕй кӕнӕм мӕнӕ ӕвзӕрдӕртӕ кӕй уадзӕм ӕви Поэт ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕджы мысыдысты йе мгӕрттӕ, цӕрӕнбонты кӕй зыдта, кӕимӕ куыста, уыдон. Джыккайты Шамил канд хорз ахуыргонд нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд рӕсугъд ирон литературон ӕвзаджы хицау. Йӕ сонеттӕ дзӕвгар фӕхъӕздыгдӕр кодтой ирон поэзи, банысан кодта Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Шамил нӕ уыди Ирыстоны райдайӕг, фыццаг райдайӕг уый нӕ уыдис, фӕлӕ нӕ бон у фидарӕй зӕгъӕм, Шамил ирон сонеты фыццаг сонет Зорутӕй уый ныффыста Токаты Алихан Цкурайы фӕрдыг, уый фӕстӕ ма уыди ноджы дзӕвгар сонеттӕ чи фыста, уыдон. Нафи дӕр ныффыста, ӕнӕхъӕн Советты быд дӕр ныффыста Шамилы размӕ, фӕлӕ Шамил нӕ бон у фидарӕй зӕгъӕн, фӕхъӕздыгдӕр кодта ӕцӕгӕй ирон Совет. Джыккайты Шамилӕн йӕ иуыл стырдӕр мӕт уыд ирон ӕвзаг, уый бахъахъхъӕныныл уыд йӕ тох. Йӕхӕдӕг фыста, зӕгъгӕ, ӕз цӕрӕнбонты табу кӕнын ирон дзырдӕн. Уый у мӕ зӕды хай, уый у мӕ удылхӕцӕг. Ирон литературӕйы кафедрӕйы доцент Биазырты Алла бакаст Цард ӕмӕ мӕлӕты сагъӕс Джыккайты Шамилы поэзийы фӕдыл доклад. Арф ӕмӕ лӕмбынӕг хъуыды кодта царды мидисыл мӕйкӕроны поэт Джыккайты Шамил дӕр. Уый размӕ цардвӕткы мӕнгдзинад ӕмӕ ӕнӕрастдзинӕдтимӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ лирикон хъайтар ис ӕппынӕдзухон быцӕу йӕ алыварс дунеимӕ. Ардыгӕй сӕнтысы Шамилы поэзийы цард ӕмӕ мӕлӕты темӕ. Поэтӕн цард нӕу цинхӕссӕг. Джыккайты Шамилы уацмыстӕ хаст сты скъолайы программӕмӕ дӕр, ахуыр сӕ кӕнынц хистӕр кълӕсты. Поэты ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты ирон филологийы факультеты студенттӕ. Рӕстдзинад чи агуры ӕдзух, фӕисынц нӕ къулыл сӕ къух. Хуыздӕр бон нӕ уыдис мӕнӕн дӕр, зын вӕййы мӕлын дӕр. Ӕфтауы нӕ залым фыдӕх, фыдгултӕн исынц нӕ зӕхх, Сӕ кады ном сафынц нӕ адӕм, нӕ цӕссыгӕй фурдтӕ ссӕуы. Тыбылты Эльвира Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Нӕуӕдзӕм азты цыдысты нӕ республикӕйӕн хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн цаутӕ. Дыууын фондз азы размӕ ист ӕрцыд хӕдбардзинады расидыны фӕдыл акт. Ацы фарст ист ӕрцыд уӕззау уавӕрты. Уыцы цауты фӕдыл дзырд цыд тымбыл фынгы. Нӕуӕдзӕм азты скъуыддзаггонд цыдысты ахӕм фарстытӕ, кӕцытӕ истори куыд равдыста, уымӕ гӕсгӕ уыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Уыцы хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕг фарстыты хсӕн уыд хӕдбардзинад расидыны фӕдыл акт дӕр. Ӕргом хӕстон архайдтыты рӕстӕджы республикӕ расидыны хъуыддаг рӕстӕг домдта йӕхӕдӕг. Хӕдбардзинады акт райсыны размӕ уал уагъд ӕрцыд референдум, фӕлӕ уый хӕдфӕстӕ рахаст ӕрцыд фӕндон хӕдбардзинад расидыны фӕдыл. Эти документы, даже в отдельности, не говоря об остальных нормативных актах, говорят абсолютно четко о рождении нового государства. А то, что Грузия желала воспользоваться политическим хаосом и аннексировать территорию ни исторически, ни по факту, ей не принадлежащие, не означало, что у осетин нет права на независимость. И провозглашение акта независимости как важный шаг правового оформления своей независимости на фоне активных военных действий Грузии только подтверждает правоту и справедливость действий Южной Осетии. Дыууын фондз азы размӕ ӕрцӕуӕг цаутӕ ӕвдисӕн ӕмӕ хайадисӕг Дзиццойты Юрий ӕрымысыд, зӕгъгӕ, референдум ауадзын уӕд тынг зын уыд. Иуырдыгӕй хӕстон архайдтытӕ ӕмӕ сын хуымӕтӕг уавӕртӕ дӕр кӕй нӕ уыд, уый, ӕмӕ иннӕрдыгӕй та Хуссар Ирыстонӕн йӕхи мидӕг дӕр ацы хъуыдыйы ныхмӕлӕуджытӕ дӕр кӕй уыд, уый. Что произошло? Они поняли, что мы можем провести референдум, очень успешно его можем провести. И когда мы объявили о том, что после развала Советского Союза проводим свой референдум, референдум Республики Южная Осетия, они пришли в ужас. Повторяю, света нет, возможности отпечатать бюллетени просто элементарно нет. Издать газету с округами – это важно, это надо было делать. У нас такой возможности нет. И они стали напирать. А я возглавлял комиссию, причем, обратите внимание, комиссию не надо было делать. У нас был ЦИК. ЦИК во главе с известным деятелем, не хочу его популяризировать сейчас, категорически отказался проводить референдум. И мы вынуждены были создать новую комиссию по проведению референдума. И она дважды работала. Я вам хочу сказать о подъеме, который был в народе. Да. То есть, казалось бы, вся ситуация их прижимала к земле, но тем не менее никто себя не чувствовал раздавленным. Уӕлдӕр Совет куыста ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕгӕрыстӕмӕй ӕхстыты бын дӕр. Фӕлӕ Уӕлдӕр Советы депутат Кокойты Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕлдӕр Совет нӕуӕдз дыккӕгӕм азы ахӕм хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕг фӕндон куыннӕ рахастаид, уӕд 2000 азы Уӕрӕсейы Федерацийӕн нӕ уыдаид, кӕй хӕдбардзинад банымадтаид, уый. Ну, смысл вообще-то провозглашения независимости, особенно после вот экзекуции, это была экзекуция именно устрашение 20 мая расстрел на Азовской дороге. Это был четко ясный сигнал южным осетинам. Вот что с вами будет. Ну и мотивация у осетин тогда была самой такой древней, наверное, да, и самой логичной. Libertà o muerte, да, так говорят, победа или свобода или смерть. Короче. Вот и именно поэтому, если бы тогда народ Южной Осетии, Верховный Совет проявил какую-то трусливую покорность, например, да, пошел бы на поводу у тех, кто на той пятой колонне, то сегодня наверняка мы здесь бы не сидели. Тымбыл фынджы хайадисджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у приоритеттӕ ӕрывӕрын ӕмӕ ахӕм нысаниуӕгджын бонтӕн стырдӕр нысаниуӕг дӕттын. Ныры адӕмы фылдӕр хай иууыл сӕйрагдӕр нысаниуӕгджын боныл нымайынц дыууынӕм сентябрь. Ӕмӕ уый раст нӕу. Ахӕм нысаниуӕгджын бонты нысаниуӕг дзыллон информацион фӕрӕзты фӕрцы пропагандӕ кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ ӕгӕрыстӕмӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, дыууын фарастӕм майы цы бон банысан кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма тымбыл фынджы хайадисджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, мыхуырӕй рауадзын хъӕуы уӕды цауты ӕвдисӕнты ӕмӕ хайадисджыты мысинӕгтӕ дӕр. Республикӕ сарӕзтой нӕ адӕм сӕхӕдӕг ӕмӕ ӕхсӕнад хъуамӕ активон хайад иса паддзахады арӕзтады. Хицауад та хъуамӕ уа ӕргом, нымайынц эксперттӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенткӕ Джиоты Альбина тымбыл фынджы кӕрон бакаст доклад, кӕцыйы ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ӕстайӕм азты кӕрон нӕуӕдзӕм азты райдианы цы цаутӕ цыд, уыдон. Тедеты Роза Коцтаида информацион рауагъд абон. Ӕрвылаз дӕр фӕстаг дзӕнгӕрӕджы боны хӕдразмӕ горӕты мидхъуыддӕгты управлени рауагъдонты фӕфӕдзӕхсы машинӕскъӕрӕны бар сын кӕй нӕй, уымӕй. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ фӕндагон-транспортон цауты фылдӕр процент ӕрцӕуы уыцы бон. Ахуыргӕнинӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад райсы мадзӕлттӕ. Бафӕдзӕхсы скъоладзауты ныййарджыты, бӕрндзинадӕй не ссӕрибар кӕны скъолаты ахуыргӕнджыты дӕр. В том числе Последний звонок, который пройдет 27-го, будут задействованы от Министерства внутренних дел около 350 сотрудников, которые будут обеспечивать охрану общественного порядка. В 19:00 также пройдет праздник, который тоже посвящен, этот концерт, пройдет концерт в 19:00. Он будет проходить в Пионерском парке. Дороги будут перекрыты. Улица Пушкина будет перекрыта от улицы Сталина до улицы Алана Джоева. А также улица Алана Джоева будет перекрыта от улицы Пушкина до улицы Таболова. Так что обращаюсь к водителям, что в это время, в 19:00, когда будет проходить, чтобы они, будет проходить концерт, значит, движение по этим двум улицам будут перекрыты и будет запрещено. Обращаюсь еще и к выпускникам и обращаюсь к родителям выпускников, чтобы в тот день, 27-го, не давали свои машины управлять транспортным средством, а то государственная автоинспекция будет задерживать и будут машины выставляться на штрафплощадку. Мадзӕлтты нысан у, цӕмӕй бӕрӕгбон банысан кӕной скъолайӕн йӕхи мидӕг, уыцы бон рауагъдонтӕн кафетӕ ӕмӕ хӕрӕндӕтты нысан кӕнын не мбӕлы. Республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр фадыгон инспектортӕ ауагътой ӕмбарынгӕнӕн беседӕтӕ. В данный момент мы не располагаем информацией, что та или другая школа, выпускники той или другой школы где-то собираются стихийно посидеть в кафе или в ресторане. Заблаговременно участковыми инспекторами УВД города Цхинвал была проведена определенная работа, были предупреждены письменно все администрации вот этих заведений, кафе, ресторанов, чтобы они не предоставили на круглые сутки, чтобы там сидели несовершеннолетние дети. Так что они предупреждены, и мы в данный момент не располагаем информацией, да и из школ не поступила такая информация, что где-то какая-то школа собираются провести время, то есть никаких застолий не намечается. Ахуырады министрады уагъд ӕрцыд скъолайон олимпиадӕты хайадисджыты схорзӕхджын кӕныны церемони. Хайад дзы райстой фарастӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕвзарӕн туры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ олимпиадӕйы хайад райста 405 ахуыргӕнинаджы. Призертӕ систы 86 скъоладзауы. Ӕртыккаг къӕпхӕны дипломтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты 57 скъоладзауы. Дыккаг къӕпхӕны дипломтӕ райстой ӕхсӕрдӕсӕй ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны дипломты хицӕуттӕ та систы 13 скъоладзауы. Единственное, что нас огорчает, то, что не все школы представлены в качестве сегодня победителей, да, Олимпиад. Понимаю, что Олимпиада бывает не для всех, а, скажем так, для тех, кто своим упорством, трудом доказал покорение, возможность покорения определенных вершин. Но мы бы хотели, я думаю, выражу мнение всего министерства, чтобы сегодня были представлены и другие школы. Мы надеемся, что это будет в скором будущем, потому что тихо-тихо, но тем не менее осваиваем просторы науки. Вам, ребята, хочу пожелать еще раз успехов, удачи, учителям терпения. Терпение и желание работать и понимание, что результаты наших детей – это наши с вами результаты. Их победы – это наши победы. Если у нас будет такое отношение к тому, что мы делаем, мы сегодня, может быть, могли бы увидеть полный зал. Горӕт Смоленскы уагъд ӕрцыд паралимпиӕгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат рог атлетикӕйӕ. Уым хайад райстой нӕ республикӕйы рог атлетикӕйы скъолайы минӕвӕрттӕ ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыстытӕ. Ӕмӕ та ногӕй райгуырӕн бӕстӕмӕ уӕлахизимӕ. Ӕппӕт къӕпхӕны майдантӕ та ӕрхастой горӕт Смоленскӕй рог атлетикӕйы скъолайы паралимпиӕгтӕ. Рог атлеттӕн Уӕрӕсейы первенствомӕ чемпионат сты иууыл престижондӕр ерыстӕ. Ацы хатт спортсменты нымӕц уыд ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Уӕрӕсейы 40 регионӕй ерыстӕм ӕрӕрвыстой сӕ хуыздӕр минӕвӕртты. Фӕлӕ уӕддӕр 1500 метрмӕ Къубесты Вадимӕй тыхджындӕр нӕ разынд ӕмӕ рамбылдта сыгъзӕрин майдан. Цӕхсорӕн Зынуди, уе. Фӕлӕ дӕр тох кодтам, куыд нӕ бон уыди, афтӕ. Сыгъзӕрин майданӕй дарддӕр ма Къобесты Вадимӕн ис ноджы ӕндӕр ӕнтыстытӕ ӕртӕ бронзӕйы майданы 100 ӕмӕ 200 метры дистанци фӕуӕлахизы тыххӕй. Вадимы тренер Цъӕхилты Игорь райгонд у йӕ хъомылгӕнинаджы фӕстиуджытӕй. Федерацию легкой атлетики России не допускают на международные соревнования, на Европу, чемпионат мира и Олимпийские игры. Мы ждем этого решения, которое говорят, что будет оглашение в начале сентября. И будем готовиться. Есть еще другие версии. Айвас есть фирма. Этот Айвас, которая предлагает свои соревнования, но тоже под вопросом, допустят или нет. И будем готовиться дальше. Значит, Кобесов и тот же Бибилов, они не показали свои лучшие результаты. Значит, у них еще все впереди. И будем готовиться к сезону, когда нас допустят к международным соревнованиям. Бибылты Дмитрий йӕ спортивон карьерӕ райдыдта 2001 азы гири исынӕй. Уый фӕстӕ та къопьо, диск ӕмӕ ядро ӕхсынӕй. Дмитрий у бирӕ ерысты уӕлахиздзау, уыдон нымӕцы ӕхсӕнадӕмон ерысты дӕр. Бирӕ азты дӕргъы уый архайдта Цӕгат Ирыстоны ӕмбырдгонды сконды. Фӕлӕ ныр ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ӕмӕ кӕд дыууӕ мӕйы размӕ йӕ къухыл уӕззау операци скодта, уӕддӕр бронзӕ майдан рамбылдта Уӕрӕсейы первенствойы. Ядро дӕр у мӕ диск, диск. Мӕ дискӕй ну, къопьо адон нӕ кусынч мӕ къопьо адоныл куыннӕ хӕссой джӕхы полицтӕ, уӕд уӕдӕй мӕн зохтун кум мазалан полицтан джигистене мама. Ома сте диск, короче говоря, мадам Ирыстун мадам. Не шавен офта омдом ма куниши сорозамен. Ezt am дыккавынат. Ну, обидно, одилеген фитчок беначи ирчохста хоиме 50 сантиметр рамбылдта фел. Смоленскмӕ ацӕуынӕн сын баххуыс кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет. Афтӕ ма сын сӕрмагонд ӕххуыс бакодта рог атлетикӕйы президент Икъаты Руслан. Дарить людей, наше руководство, которые, вот, спортивное руководство Южной Осетии, которые отреагировали сразу и нашли финансовые средства, чтобы отправить нас в команду, нашу команду в город Смоленск. У нас через неделю по здоровым мы собираемся в город Майкоп, где будут проводиться чемпионат и первенство СКФО и ЮФО, федеральная Юг России. Онгцух адӕмӕн рог атлетикӕйы скъола сарӕзта сӕрмагонд тренажерон зал. Кусынц дзы бӕрзонд квалификацигонд инструктортӕ. Иу дзырдӕй, алкӕмӕн дӕр йӕ ӕнӕниздзинадмӕ нӕкӕсгӕйӕ бон у спорты цыфӕнды хуызӕй дӕр архайын. Тренажерон залы онгцух адӕм тренировкӕ кӕндзысты ӕнӕаргъӕй. Четхъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 9. Уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 8. Уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 7. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 11. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы